choimhearsnaich, agus fàilte air ais gu SpeakGaelic. Nise, an do mhothaich sibh gun tug mi coimhearsnaich oirbh, sin neighbours sa Bheurla, leis gur e coimhearsnachd, community or neighbourhood, coimhearsnachd a bhios air ar n-aire sa phrògram seo. Agus nach eil fhios gun toir sin mi gu seanfhacal iomchaidh. Is fheàrr cùl caraid na aghaidh coighich. Better the back of a friend than the face of a stranger. Is fheàrr cùl caraid na aghaidh coighich, agus nach eil sin cho fìor 's a ghabhas. Nach dèan sibh sibh fhèin cofhurtail ma-thà, agus chì sinn dè bhios romhainn anns an ath leth-uair. Bidh sinn a' bruidhinn mu rudan a bhios a' tachairt. Cluinnear a' choimhearsnachd siud 's a' choimhearsnachd seo. Tha Calum MacIlleathain a' tadhal air coimhearsnachd iongantach. Agus cothrom bruidhinn air òrdugh. Aithnichidh mi mo nàbaidhean. 'S e coimhearsnachd tlachdmhor a th' innte. Tha an t-àm ann coinneachadh ri fear a chuir an uiread de shuim sa chànan 's gu bheil e a-nis aig cridhe coimhearsnachd na Gàidhlig ann an ceann a deas an Eilein Sgitheanaich, Mark Wringe. Fàilte oirbh gu SpeakGaelic, a Mhark. Nise, an inns sibh dhuinn beagan mun t-slighe agaibh fhèin chun na Gàidhlig? Uill, thòisich mi a' gabhail ùidh ann an Gàidhlig, mar a bha ùidh agam ann an cànanan eile, nuair a bha mi nam dheugaire, ach cha robh cothrom agam an uair sin Gàidhlig ionnsachadh. Bha cothrom agam cànanan eile ionnsachadh, Ruisis fiù 's nam measg, anns an àrd-sgoil. Agus 's ann nuair a chaidh mi dhan oilthigh an toiseach a thàinig a' chiad chothrom agus cha b' e ruith ach leum. Bha mi a' dèanamh Ruisis agus Gàidhlig anns a' chiad bhliadhna agus o, 's e Gàidhlig a b' fheàrr leam gun teagamh sam bith. Agus dè cho furasta 's a bha e dà chànan a tha cho diofraichte ionnsachadh aig an aon àm? Uill, tha mi a' creidsinn ma tha thu ag ionnsachadh cànanan, mar as motha de chànan, fiù 's ged nach eil ann ach dhà no trì, tha thu a' tuigsinn, tha d' eanchainn a' tuigsinn dè th' ann an cànan. Agus tuigidh tu nach eil cànanan dìreach an aon rud ri chèile, agus gu bheil diofar inntinneach eatarra. Agus sin an rud a tha dha-rìribh inntinneach, mar a tha iad cho eadar-dhealaichte ri chèile. Agus carson ma-thà a ghlac a' Ghàidhlig ur n-aire? Uill, bha e nàdarra dhòmhsa do chuideigin aig an robh ùidh ann an cànan, gun ionnsaicheadh tu cànan na h-Alba. Dè an t-adhbhar a b' fheàrr na sin? Dìreach. Agus tha fhios gun robh sibh an sàs ann an iomairtean cànain anns na h-ochdadan. An inns sibh dhuinn beagan mu dheidhinn sin? Bha, uill, mar as mì air ais anns na h-ochdadan, cha robh television no radio no fiù 's soidhnichean-rathaid againn mar a tha an-diugh. 'S e glè bheag de Ghàidhlig a chitheadh tu 's a chluinneadh tu. Agus thòisich buidheann còmhstri air an robh Ceartas. Mar thoradh air rud a thachair anns a' Phàrlamaid ann an Lunnainn, bha bile a' dol tron a' Phàrlamaid airson còraichean air choreigin a thoirt dhan a' Ghàidhlig agus dh'fhàillig iad a' bhile a bha air a chur air adhart le ball Pàrlamaid an Eilein Siar. Agus bha feadhainn againn gu math feargach mu dheidhinn sin. Agus cho-dhùin sinn gum feumadh sinn mar a rinn iad anns a' Chuimrigh. Agus bhith ag iarraidh soidhnichean-rathaid an toiseach, gum faiceadh daoine a' Ghàidhlig, gum biodh àite aice air beulaibh an t-sluaigh. Is thòisich sinn a' peantadh soidhnichean-rathaid a bha nam Beurla a-mhàin, feadh na dùthcha, cha robh soidhnichean dà-chànanach ann an uair sin. Agus lean iomadh rud às dèidh sin. Cha do rinn sinn an t-uabhas, feumaidh mi ràdh, ach thàinig mòran mar thoradh air sin. Thòisich cuibhle a' tionndadh. Is tha adhartas gu leòr ri dhèanamh fhathast, ach tha sinn fada nas fheàrr dheth na bha sinn anns na h-ochdadan. Tha, gu dearbh. Agus tha fhios gun do chuir sibh ùine seachad às dèidh sin ann an Èirinn. Dè thug chun ùine sibh anns a' chiad dol a-mach? Obair, fhuair mi cothrom air a bhith a' teagasg Gàidhlig na h-Alba anns an oilthigh, ann an Gaillimh, air taobh siar na h-Èireann, agus àite uabhasach tlachdmhor. Agus gu math faisg air sgìre Gàidhealtachd na h-Èireann, sin dìreach beagan mhìltean, agus 's ann tro mheadhan na Gàidhlig Èireannaich a bha an roinn ag obair, so thog mi Gàidhlig na h-Èireann cuideachd. Agus bha dusan bliadhna gu math toilichte agam ann an Èirinn. Agus cò ris a bha suidheachadh na h-Èireann coltach aig an àm an taca ri suidheachadh na Gàidhlig? Uill, gu math diofraichte, tha a' Ghàidhlig air a bhith na cànan oifigeil ann an Èirinn bho na 1920an. Agus tha i na cànan oifigeil nàiseanta, tha còrr is millean duine ag ràdh gu bheil Gàidhlig aca anns na censuses, Ach anns na sgìrean Gàidhealtachd, tha e gu math nas coltaiche ris an dùthaich a th' againn ann an Alba, sgìrean dùthchail far a bheil measgachadh de Ghàidhlig 's de Bheurla, a rèir càit a bheil thu. Tha Conamara fhathast gu math làidir. Saoilidh mi gu bheil daoine beagan nas làidire a thaobh a' chànain ann an sgìrean Gàidhealtachd na h-Èireann na tha iad ann an Alba. Ach tha iad ann an iomadh dòigh gu math coltach ri chèile. Tha, gu dearbh, agus cluinnidh sinn beagan a bharrachd bhuaibh, Mark, ann an ùine nach bi fada. Ach a-nis, dè mu dheidhinn gun ionnsaich sinn fhìn beagan a bharrachd Gàidhlig? Nise, dh'fhaodadh gum bi cuimhne agaibh air chithear, will be seen. Chithear. Agus air will be heard. Cluinnear. Cluinnear. Agus ma dh'fhaoidte cuideachd air nithear. Is done or gets done. Nithear. An tràth teachdail fulangach. The passive future tense. Ach dè mu dheidhinn ceistean agus freagairtean a chur ri chèile leotha? Cuiridh sinn ceist mu obair shaor-thoileach, a bhios tòrr sa choimhearsnachd a' dèanamh, voluntary work. An dèanar obair shaor-thoileach? Will voluntary work be done? An dèanar obair shaor-thoileach? Airson freagairt a tha deimhinneach, cleachdaidh sinn nithear. Nithear obair shaor-thoileach. It will be done. Voluntary work will be done. Nithear obair shaor-thoileach. Agus airson an fhreagairt àicheil, canaidh sinn cha dèanar. Cha dèanar obair shaor-thoileach. It will not be done. Voluntary work will not be done. Cha dèanar obair shaor-thoileach. Tha an tràth teachdail cuideachd a' riochdachadh rudan a bhios a' tachairt gu h-àbhaisteach. The future tense also represents things that happen routinely or habitually. Agus chì sinn seo le fhathast, still or yet. Fhathast. Ma chuireas sinn am facal air deireadh an t-sreatha, gheibh sinn: An dèanar obair shaor-thoileach fhathast? Does voluntary work still get done? Is voluntary work still done? An dèanar obair shaor-thoileach fhathast? Airson freagairt a tha deimhinneach, cleachdaidh sinn nithear, is done or gets done. Agus airson freagairt a tha àicheil, cleachdaidh sinn cha dèanar, isn't done or doesn't get done. Nithear agus cha dèanar. Dè mu dheidhinn coimhead air eisimpleir eile? Am faicear an sanas san talla a-màireach? Will the notice be seen in the hall tomorrow? Am faicear an sanas san talla a-màireach? Airson it will be seen, a ràdh chithear. Agus airson it will not be seen, chan fhaicear. Chithear agus chan fhaicear. Dè mu dheidhinn sgrìob a ghabhail a-nis chun na lota bhige far a bheil Seonag cho fialaidh 's as àbhaist. Seo dhut, a Rona. Nì thu deagh bhrot leotha. Tha maitheas ann an càl. Saoilidh mi nach eil e a' faighinn an seòrsa molaidh air a bheil e airidh. Chan eil mi a' smaoineachadh gun do rinn mo mhàthair brot a-riamh gun càl a chur ann. Tha am fàileadh a' tighinn gu mo chuimhne a cheart cho math ris a' bhlas. Agus 's e deagh chòcaire a th' innte. Chan fhaicear air a' chlàr-bìdh agamsa ach ith e no fàg e. Mòran taing, a Sheonag. Tha an fheadhainn a tha a' frithealadh a' bhanca-bìdh a' dèanamh feum dhen ghlasraich agaibh. 'S e deagh thaic a th' ann. 'S e do bheatha. A bheil an obair san ionad a' còrdadh riut? Tha. Tha sinn mar choimhearsnachd bheag, a' cumail sùil air a chèile. Sin facal nach eil a' falbh às na naidheachdan. Cluinnear a' choimhearsnachd siud 's a' choimhearsnachd seo, ach tha e gu math eadar-dhealaichte bhon rud a bha coimhearsnachd a' ciallachadh dhòmhsa nuair a bha mi a' fàs suas. Bha deagh choimhearsnachd san sgìre againne. Tha a' chùis fhathast mar sin san Òban, far a bheil mo phàrantan a' fuireach. Chan eil sin fìor sa h-uile sgìre. Chante gun robh an sgoil aig cridhe na coimhearsnachd. Agus an latha a dh'fhalbhadh an sgoil, nach biodh coimhearsnachd ann. Ach tha àiteachan ag atharrachadh. Feumaidh iad. Tha mi a' smaoineachadh gum biodh e fìor a ràdh gun robh an eaglais cudromach cuideachd. Ach tha mi a' creidsinn gu bheil na taighean-seinnse agus fiù 's an talla spòrs aig cridhe coimhearsnachd chuid an-diugh. Tha e nas duilghe coimhearsnachd a bhith agad sa bhaile mhòr, 's tu air do chuairteachadh le coigrich. Uill, chithear ceàrnaidhean a tha mar bhailtean beaga am broinn baile mòr. Chan fheum mi fhìn a dhol fada bhon doras a-muigh airson tadhal air bùithtean beaga no fiù 's cafaidh no dhà. Agus aithnichidh mi mo nàbaidhean. 'S e coimhearsnachd thlachdmhor a th' innte. Tha mise nas eòlaiche air cuid san ionad na tha mi air mo nàbaidhean. Feuch nach sàraich thu thu fhèin. Chan eil sìon ach obair math dhut. An tug sibh an aire do na gnìomhairean fulangach? Bha Seonag a' mìneachadh do Rona cho feumail 's a tha càl, cabbage. Nì iad deagh bhrot leotha. A good soup will or can be made with them. Nì iad deagh bhrot leotha. Tha meas mòr aig Seonag air càl, agus tha i den bheachd nach eil e a' faighinn a' mholaidh air a bheil e airidh, which it deserves, air a bheil e airidh. Cluinnear an abairt sin agus fear a tha glè choltach ris, airidh air, deserving of, airidh air, gu math tric. Chuala sinn eisimpleirean eile den tràth theachdail aig Seonag. Chithear ceàrnaidhean a tha mar bhailtean beaga. Areas can be seen that are like little villages or towns. Chithear ceàrnaidhean a tha mar bhailtean beaga. Agus an cruth àicheil, the negative form, chan fhaicear. Chan fhaicear air a' chlàr-bhìdh agamsa. Won't be seen on my menu. Chan fhaicear air a' chlàr-bhìdh agamsa. Nach èist sinn ri beagan den chòmhradh eadar Seonag is Rona a-rithist. Nì iad deagh bhrot leotha. Tha maitheas ann an càl. Saoilidh mi nach eil e a' faighinn an seòrsa molaidh air a bheil e airidh. Chan eil mi a' smaoineachadh gun do rinn mo mhàthair brot a-riamh gun càl a chur ann. Tha am fàileadh a' tighinn gu mo chuimhne a cheart cho math ris a' bhlas. Agus 's e deagh chòcaire a th' innte. Chan fhaicear air a' chlàr-bìdh agamsa ach ith e no fàg e. Mòran taing, a Sheonag. Tha an fheadhainn a tha a' frithealadh a' bhanca-bìdh a' dèanamh feum dhen ghlasraich agaibh. 'S e deagh thaic a th' ann. 'S e do bheatha. A bheil an obair san ionad a' còrdadh riut? Tha. Tha sinn mar choimhearsnachd bheag, a' cumail sùil air a chèile. Nise, bidh mi a' smaoineachadh gur e coimhearsnachd a th' ann an sgioba SpeakGaelic, ged a tha sinn caran sgaipte aig amannan. Agus nach math gu bheil mo cho-choimhearsnach, Calum MacIlleathain, a' siubhal fad is farsaing gus naidheachdan a thoirt thugainn às gach ceàrnaidh. Ach an dùil càit a bheil e an turas seo? Càit a bheil mi? Chan eil fhios agam a bheil mi a' falbh no a' tighinn, coming or going. A' falbh no a' tighinn. Ach tha mi a' creids gur fheàrr cùl caraid na aghaidh coimhich. Abair saoghal neònach agus planntaichean annasach. Tha e mar gum bithinn air m' aineol, in a foreign land, air m' aineol. Is iomadh seòrsa coimhearsnachd a th' ann ge-tà. Ma dh'fhaodte nach robh càil a dh'fhios agaibh, ach tha diofar choimhearsnachdan rim lorg ann an nàdar cuideachd. Creid sin no na creid. Ach ciamar a tha iad sin air an cur ann an òrdugh? Cha dèanainn fhèin idir a' chùis às aonais òrdugh nam bheatha. Chaidh Gàrradh Rìoghail nan Lusan a stèidheachadh ann an Dùn Èideann san 17mh linn, agus tha cliù aige air feadh an t-saoghail. An seo, tha na lusan air an roinn a rèir àrainneachd agus cruinneachaidhean saidheansail. Tha an Dotair Mark Newman, a bha ag obair sna gàrraidhean airson faisg air 30 bliadhna, a' dol a dh'innse barrachd dhomh mu chuid dhiubh. Dè na lusan iongantach a tha seo? Uill, 's e seo ginger, an ginger a dh'itheas sinn. Tha e na phàirt de theaghlach de lusan anns a bheil mu 2,000 gnè. Agus ma fhaigh mi cuidhteas air a' phoit, seo an ginger ag inntinn fon talamh. So, seo pìos ginger. Agus, Tha seo math airson ar slàinte, nach eil? Tha gu dearbh. Gu h-àraidh ma bhios tinneas èirigh agad no tinneas chàr, tha e math tì ginger no dìreach pìos beag ginger ithe mus falbh thu. Dh'ionnsaich mi tòrr bho Mark an siud, agus abair gu bheil an tì seo air a dhèanamh le ginger blasta agus ùrachail. Tasty and refreshing. Blasta agus ùrachail. Feumaidh mi ràdh gu bheil an àrainneachd seo a' còrdadh rium. Planntaichean bàidheil agus feumail. Friendly and useful. Bàidheil agus feumail. Tha sinn dualtach a bhith a' smaoineachadh gur ann ann an dùthchannan tropaigeach a gheibhear planntaichean feòil-itheach, carnivorous, feòil-itheach. Lusan a tha a' glacadh ainmhidhean nan duilleagan agus gan ithe, agus tha iad a' fàs an seo cuideachd, tric air mòintichean agus ann am boglaichean. Uill, tha dà rud ann. 'S e active trap a th' ann an Venus flytrap seo. Ma bhios a' chuileag a' glacadh na ròineagan sin dà thuras, bidh an duilleag a' dùnadh gu grad. Ach an seòrsa eile, seòrsa de phìob gu math sleamhainn a th' anns an duilleag, agus tha uisge aig bonn na duilleig anns am bi a chorp air ithe. 'S e seo mòthan a b' àbhaist a bhith cleachdadh airson bainne a chur gu càise. 'S ann à dùthaich cèin a tha an gnè seo, ach tha gnè nàdarra ann an Alba a tha nas lugha na seo, ach tha e a' fàs far am bi mòine, agus a' glacadh meanbh-chuileagan air na duilleagan. Deagh lus ma-thà. 'S e, tha e feumail. Coltach ri coimhearsnachdan daonna, human communities, coimhearsnachdan daonna, tha dàimhean dìomhair san t-saoghal nàdarra cuideachd. Thuirt mi gu bheil òrdugh a' còrdadh rium. Le briosgaid, bidh mise ag ithe an teòclaid an toiseach agus an uair sin am meadhan. Chan eil mi cho brùideil no oillteil, as brutish or as horrific, cho brùideil no oillteil riuthasan a bhios gam briseadh ann an dà leth, no a' criomag gach ceann agus a' deoghal an tì troimhe. Is math gu bheil sinn uile diofraichte. Mar a tha an seanfhacal ag ràdh, tha a chron fhèin aig a h-uile fear. Every man has his own fault. Tha a chron fhèin aig a h-uile fear. Agus 's e meadhan an teòclaid aon chron a th' agamsa. Agus agamsa, a Chaluim, ach chan inns mi dhut ciamar a bhios mi gan ithe. Agus dh'ionnsaich sinn bho Chalum an siud gu bheil feòil-itheach a' ciallachadh carnivorous. Feòil-itheach. Chuala sinn cuideachd an abairt, a' falbh no a' tighinn. Coming or going. A' falbh no a' tighinn. Ged a tha e cas-mu-seach sa Ghàidhlig. The other way round. Cas-mu-seach. Agus fear a chòrd riumsa, air m'aineol, a stranger, or in Calum's case, in a foreign land. Air m'aineol. Agus gheibh sibh an tuilleadh ionnsachaidh bho Chalum air na meadhanan sòisealta againn, agus anns a' phod-chraoladh SpeakGaelic Extra air BBC Sounds. Tha mi toilichte a-nis fàilte air ais a chur air Mark Wringe, agus a Mhark, leis gur e coimhearsnachd bonn còmhraidh a' phrògraim seo, tha fhios gun robh sibh fhèin gu mòr an sàs ann an a bhith ag iomairt airson ionad coimhearsnachd a stèidheachadh ann an ceann a deas an Eilein Sgitheanaich. An inns sibh dhuinn beagan mu dheidhinn sin? Ann an Camus Chrois agus Dùisdeil, dà bhaile croitearachd ann an Slèite, tha buidheann againn air a bheil Iomairt Chamus Chrois agus Dùisdeil. Agus bha muinntir an àite ag iarraidh àite far an coinnicheadh iad, far an ceannaicheadh iad rudan, cha robh bùth ann, agus far am biodh talla ann airson tachartasan agus cafaidh. Agus thar beagan bhliadhnaichean fhuair sinn maoineachadh airson sin a thoirt gu buil agus thog sinn ionad brèagha àlainn air a bheil An Craobh. Agus tha e air a bhith a' dol beagan bhliadhnaichean a-niste agus tòrr dhaoine a' tighinn ann, tòrr a' tachairt ann, biadh math ann agus bùth againn cuideachd. Agus dè na h-amasan a th' aig a' Chraobh? 'S e bhith toirt na coimhearsnachd còmhla agus bhith toirt cothrom cuideachd do dhaoine a tha a' tighinn, do uabhas luchd-turais a' tighinn dhan Eilean Sgitheanach, bhith coinneachadh ris a' choimhearsnachd agus beagan ionnsachadh mu dheidhinn an àite fhad 's a tha iad ann, 's dòcha barrachd luach a chur anns a' chuairt aca, seach dìreach a bhith a' dràibheadh troimhe. Agus mar sin, tha a' Ghàidhlig na lùib, bu toil leinn barrachd thachartasan Gàidhlig a chur air dòigh. Ach nuair a bhios cèilidhean 's tachartasan coimhearsnachd ann, tha e fìor mhath a bhith a' cluinntinn an òigridh gu sònraichte a' cleachdadh na Gàidhlig, a' chlann, agus na daoine a tha beagan nas sine sa choimhearsnachd, a' coinneachadh ri chèile, tha e gu math snog. Ah, gu dearbh. Agus tha fhios gu bheil sibh ag amas air ionad so-sheasmhach a chruthachadh cuideachd. Am mìnich thu dhuinn beagan mu dheidhinn sin? Tha, uill, tha an teas a' tighinn à pìosan beaga fiodha a tha a' tighinn à Slèite fhèin. Tha sinn an-dràsta a' togail airgid airson solar panels a chur air a' mhullach. Tha innealan againn airson càraichean dealain, fhad 's a tha sinn ann, agus tha sinn a' feuchainn gearradh sìos air plastic 's a h-uile rud eile. Le bhith cùramach faiceallach mun a' choimhearsnachd, mun àrainneachd àlainn a th' againn. Agus tha cuideachd seilbh againn air Loch Uisge Reservoir, agus bu toil leinn, ged a tha seo air a bhith toirt bhliadhnaichean a thoirt gu buil, sin a chleachdadh 's dòcha airson dealan hydro a chruthachadh cuideachd, ma thig an cothrom dòigh air choreigin sin a dhèanamh, gus am bi an t-àite seasmhach. Nise, tha fhios gun cùm sin sibh gu math trang, ach tha ùine fhathast agaibh cuideachd airson leughadh, agus tha thu gu math measail air leabhraichean. An inns thu dhuinn dè seòrsa leabhraichean as toil leibh? Dè seòrsa? Uill, leabhar math sam bith, ficsean, neo-fhicsean, leabhraichean acadaimigeach airson m' obair agus leabhraichean sgeulachdan goirid, is toil leam sgeulachdan goirid gu mòr, feumaidh mi ràdh, Gàidhlig agus Beurla, agus chan eil fada bho cheannaich mi, tha bookshelf ùr. Is mi ag ràdh rium fhìn, ò, feumaidh tu faighinn cuidhteas feadhainn a leughadh gun a bhith a' sìor cheannach tuilleadh sgeilpichean leabhraichean. Tha e doirbh a dhèanamh ge-tà. Tha, ach ma tha ùidh agad an leughadh agus tha e doirbh leabhar a chur bhuat a-rithist, ma chòrd e riut. Fiù 's ged a tha fios agad nach eil thu a' dol ga leughadh a-rithist. Tha iad cho brèagha. Tha, gu dearbh. Agus seo ceist a bhios mi a' cur air a h-uile duine a tha a' tadhal oirnn air SpeakGaelic. A bheil abairt no facal Gàidhlig ann as toil leibh agus carson? Tha, 's toil leam gu mòr an abairt, tha mi far an cuala mi e. Rud a chanas tu nuair a tha thu a' cluinntinn rud nach robh fios agad idir air, tha e a' cur iongnadh ort. Sin naidheachd dhòmhsa, that's news to me, the first I've heard about it. Tha mi far an cuala mi e. Agus bidh mi ga chleachdadh tric oir 's mise an-còmhnaidh am fear mu dheireadh anns a' choimhearsnachd a chluinneas an gossip agus dè tha dol. Chan eil mo shròn a' cur dragh orm chun na h-ìre sin. 'S mar sin tric a bhios cothrom agam a chantainn, uill, tha mi far an cuala mi e. Abairt a ghabhas a chleachdadh cuideachd gu furasta ann am beatha làitheil dhaoine. 'S e. Uill, tapadh leibh, a Mharc, airson a bhith còmhla rinn air SpeakGaelic agus gur math thèid leibh leis a h-uile pròiseact anns a bheil sibh an sàs. Ach a-nis, nach toir sinne sùil air criomag den chòmhradh a chunnaic sinn na bu tràithe eadar Seonag agus Rona. Chaidh gun robh an sgoil aig cridhe na coimhearsnachd. Agus an latha a dh'fhalbhadh an sgoil, nach biodh coimhearsnachd ann. Ach tha àiteachan ag atharrachadh. Feumaidh iad. Tha mi a' smaoineachadh gum biodh e fìor a ràdh gun robh an eaglais cudromach cuideachd. Ach tha mi a' creidsinn gu bheil na taighean-seinnse agus fiù 's an talla spòrs aig cridhe coimhearsnachd chuid an-diugh. Tha e nas duilghe coimhearsnachd a bhith agad sa bhaile mhòr, 's tu air do chuairteachadh le coigrich. Uill, chithear ceàrnaidhean a tha mar bhailtean beaga am broinn baile mòr. Chan fheum mi fhìn a dhol fada bhon doras a-muigh airson tadhal air bùithtean beaga no fiù 's cafaidh no dhà. Agus aithnichidh mi mo nàbaidhean. 'S e coimhearsnachd chlachmhor a th' innte. Le beagan taic bhon chòmhradh, gheibh sinn cothrom bruidhinn air òrdugh, word order. Gabhaidh 's e a chleachdadh le a tha ann, a th' ann. No leis na faclan a bha ann, a bh' ann. Mar eisimpleir, airson "It's a big hall" a ràdh, 's e talla mòr a th' ann. 'S e talla mòr a th' ann. No airson "It's a good school" a ràdh, 's e sgoil mhath a th' innte. 'S e sgoil mhath a chinnte. Agus thuirt mi a chinnte leis gu bheil am facal sgoil boireann. Chuala sinn Rona ag ràdh mu a màthair, 's e deagh chòcaire a chinnte. She's a good cook. 'S e deagh chòcaire a chinnte. Agus a' bruidhinn mu choibhneas Seonaig do na caraidean sràide, thuirt i, 's e deagh thaic a th' ann. It's a great support. Although in another context, it could mean he's a great support. 'S e deagh thaic a th' ann. Agus an do thog sibh gun tuirt Seonag nach fheumadh ise a dhol fada bhon doras a-muigh aice, her outside door, an doras a-muigh. Ach tha iomadh dòigh air an dearbh rud a ràdh sa Ghàidhlig, leithid doras-aghaidh, front door, doras-aghaidh, no doras mòr, big door or main entrance, doras mòr. Dè chanar sa Ghàidhlig airson tail? A dh'aindeoin an litreachaidh earball, 's e uraball as trice a chluinnear an-diugh anns na h-eileanan. Uraball. Ged a chluinnear earball is earball ann an Leòdhas, is earball ann an Uibhist a Tuath. Corra uair, cluinnidh tu ulabar cuideachd. Ulabar. Anns an Eilean Sgitheanach, gheibhear earball, uraball agus uraball. Ach tha facal le cruth eadar-dhealaichte ann cuideachd. B' e eamann a chanadh iad airson a' bhuill deiridh a bhios air beathaichean anns na dualchainntean mun cuairt air baile Inbhir Nis. Eamann. Is chanadh feadhainn feamann. Agus chan eil an sin ach blasad den bheartas dhualchainntean a gheibhear sa Ghàidhlig. Nach toir sinn sùil air cuid de na dh'ionnsaich sinn. Bha sinn a' faighneachd agus a' freagairt cheistean leis an tràth theachdail fhulangach, leithid, an dèanar obair shaor-thoileach? Will voluntary work be done? An dèanar obair shaor-thoileach? Airson a' cheist a fhreagairt, nithear, will be done. Nithear. Agus leis an fhreagairt àicheil, cha dèanar, will not be done. Cha dèanar. Chuir agus fhreagair sinn ceistean le am faicear. Am faicear an sanas san talla a-màireach? Will the notice be seen in the hall tomorrow? Am faicear an sanas san talla a-màireach? Agus airson a' cheist a fhreagairt, chithear, it will be seen. Or it will not be seen, chan fhaicear. Uill, a chàirdean, tha an ùine air ruith oirnn uair eile. Mura h-eil sibh air clasaichean no coimhearsnachd Ghàidhlig a lorg a fhreagras oirbh fhèin, gheibh sibh fiosrachadh a chuidicheas sibh gan lorg air an làraich againn. Cuimhnichibh air na pod-chraolaidhean, SpeakGaelic agus SpeakGaelic Extra air BBC Sounds. Air na prògraman fhèin air iPlayer a' BBC, agus le fo-thiotalan air an t-seanail YouTube againn. Chun an ath thuras ma-thà, mar sin leibh an-dràsta.